Bona tɛtɛ na bona yeye nde dindolo na musangu babe dongolasu o dina la tɛtɛ muna na mudi musangi. Amen onyola jo lasu obonu bwa wenge dimalalanga kalata Yesaya bepasi mwanei na dibwa miemba boti ya domu na minei na te na domu na samba nde na di langemo e sele biso di longe o nyola e duba loba mwenge o kalata su ebweya na mwanei na dibwa ebweya na mwanei na dibwa abana bole ya Yesu abana bole ya Yesu ya na moni mponda bwam ya bole ya motatanu ya binio bese na bam abana bole ya Yesu sesamo na munyenge dubena bupesangwasu ponda wumsenie bebe e bole ala wa asango bola biso ya lango o dina la Yesu Kristu. Amen. Yesaya mwana na dibwa miemba domu na minei na te na domu na samba otenetela bena Sion mona Yehova achomba sango abangisamba nga muto ena adimbeya munao aya inoi a simabweya epuma dibumlao ndedie nde to adimbeya sonde kemba na si madimbeya wa ombwa na maki wa kando o maamam bedi mabongo be o boso bwa mponda yese bana bongo bamasobwa nyolo nde ba bamanyamse na bumbise wa bamatindame na wa. Amen. Bona tete na bona yeye den biala umbusa leya biso manyaka ma Sion o nyola yene be poto la tete be mabola tete epolo okwala na mo asi madimbea munao to epoponde na muto mo adimbe nu aya ino mo asi madimbea o mbasa di mwanika a langwea Sion na ombwa na maki wa kando o mama na plana owa mamene pe osengelo ba akwalisane owa nga wende bonge nga wende etale nga wende endale wa osenge loba akwalisane owa etina we muna na mo amaki wa kando odialao moto asi madimbe ya ndo moto abenama asi madimbe ya ndo tobotobo ni nyena nyimo odia atapa mo sonson te atapa mo sonson te mpo nde bo ojombwa na wana nyiwai mpo nde obubelanga emanyongo nde nde asi madimbea Yehova loba mona wana asi madimbea owa mwendimu mwa pibo mwina mulema mongo mwanga meno bia unenge mulema mongo mwanga meno bia ubolane nde bolane la udi mabaise mambo mabaa yana ponde wo wasenganika udubenika nde poye pe owana udimbenika kapoka nje Sion adimbe dino esoka yende na kumwa pusele nika Yehova na bina omaki mbaka ndo odialongo osima dimbe yamba opusele pe nika otete na bato Yehova amaki mbaka ndo odialao asima dimbe yamba tongo ya na dini pusele dube longo la nini mbale dimende sikime epolo esibe Na tɔ moto asumwanɛ wa nika o mulema na o wɛlɛ dangwa olɔŋgɛ á abedinɔ́ owa kaponda bɛlɔŋgɔ la muna awu ó Kristo Yesu nya bindeya. Amen. Na mabola wa masoma Yehova alobala longe onyola yene yala. Esi pɔtɔ na mlema mwa tɔ moonya su obon punya. Nde na minya mi mayɛɛ leyɛ bisɔ sabangane mo e osi madimbe yamba. Omaki mba kando odialɔŋgɔ na ó wɛlɛ ɓola tɔ njé e mapúlɛ́ ópóndá ŋ́tɛ́ŋgɛn ónyólá omaki mba kando. Ɓola m'bówedi na apúsɛlɛ níka. Ɓola moto a ɓeboa na apúsɛlɛ níka. Ɓola ná mukúsa tɔ múna nyuwé apúsɛlɛ níka. Núnu ɓɔ́lɔ́nɛ́ múna apúsɛlɛ níka. Ɓola na mambóa másu mena maɓodí mɔ́mɛ́nɛ́ na wǎ má wɛlɛ ó púsɛlɛ níka. Sɛlɛ bisɔ dí púsɛlɛ níka ónyólá ekombo ásū ndé ónyólá mwembá mɔ́ŋgɔ tetɛ́, ónyólá mwembá mɔ́ŋgɔ tɛ́lɛ́ wíndá mɔny, tetɛ́ tɛ́lɛ́ wíndá mɔny ó mɔ́ny áō na mú ɓɛ́ kapóndá mpúlí mɔ́ŋgɔ, kapóndá jěmia lɔ́ŋgɔ na kapóndá kwála lá eyaláŋgɔ na dísɔ lɔ́ŋgɔ ombwá mwembá mɔ́ŋgɔ mulɔ́ŋ má ɓá ɓá mákwálayɛ́ ná ó sí madímbɛ́ á ɓaɓɔ́. Ɓabí pɛ́ níka ndé ɓá bí ɓolɛɛ́ wá epólo yé ná é yɔ́ŋgɔ ó Kristo Yesu nya bindeya. Amen.